Di ko lang yung bati motor ko ah. May napananan. Motor ko anay. Ngayon parang ito. So pala, nagbala na karoon, nagpanaharap ko. Nagpwistan ka. Boy, parang di plasan. Anawan ko yung tadyain. Yung pagpudrip ah. Kikiam. Tapos, quick-quick. Oh, sige. Nabayag mo din nakapangan kas dahin. Sige. Shhh. Quiet. Sige, nakarudan. Ay, nak. Magbag nata. Pudot na eh. Ay, na. Nagda makita ka nga tricycle di Jai. Di sumakita. Pati di problema. Nakitain. Ano ng pasahero? Kabawin. Hey, saktaw. Oy! Tricycle! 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 Bading kat di maday. Ay. Boy. Dim siya sin ay. Saktaw. Sumakay ta kanyanan. Dan, sumakay tala ta kanyanan. Humot lang lumabas na tricycle. Ikaw, arte dami kita burautag. Say, mabuling nga sumakay pang kami nga main plaza ni Andres. Boy, dua kami tim say. Ikaw pa masayaw. Da pa masahin, boy. Awang boy. Sakto lang pang merinda tataw. Kasi kay. Amok sa style yun. Basang-basa kayo. Buraot kayo talaga. Dimsay, mabalin utang pa lang. Utang nga. May mabaling kasjay. Nagginatigas. Nyamot yun. Tatalang kumamo makalibre kanyam dimsay. Tatanga, di kalman. Kurang mong pamasay ng tigyong. Makasao kami, no agpamasahe kami kanyam kihan may lalaki na isuklinan tamo mitirigat ikwas pasada. Saka di man minsan nga Domingo. 40 pesos lang di pamasahe. Tapos iniklang kalim magkasaut. Tamaasyak kanyang boy. Basol mo aja na api gamay madim nali suklem. Tan po, bagnata lang. Bisa pa na ka-teams yun. Buka dyan, boy. Kapit ako na yung mautakan da. Wise to boy. Boss, tricycle! Tricycle! Tinay! Boss! Gale! Ayun, sa wakas. Paano niyo po, sir? Hoy Manong, anak nga po, sir. Puser, kunakser, madi na puser. Ah, pasensya kan, sir, ah. Dagamin tultuling ka. Sir, paparan niyo? Panak parehab, sumurot ka. Ay, madi magpaspasadak lang, madi mo na adik. Joke lang, Manong. Tis-tistingin ka lang, no adik ka. Manong, gusto na rupa, aday. Luklukong ka lang. Diyan, munisipyo, di papanak. Sige, sir, sakay kan. Sige, Manong. Puntan. Ayos, kwarta Martin Jones. Big time sa payatoy. Munisipyo, sir. Punong.
Ay, ukis ti saba na nga driver rin. Nabati na ti sidecar. Nong, nabati ak! Nabate pa sa ino mo. Nasukto di sidecar boy. Nagulo ka. Madi mo, nagsubli ti lukulukon. Makitak lang nga, Jay. Salit tatak lang rin sumakay motor eh. Ukis sa banan. Amo si karkaw. Oh, mo tayo pasahero kong nabatay. Ay na. Altawan, nagpudot pa imot nga ron. Oy, sabi din sila eh. Sinubyanan lang yung sidecar na. Awanin na yung pasahero mo boy. Nagsweetik kan tumag nga may. Kung kailan pasahero, tatapi bumigay. Sakay ko lang kumanante sa kanibakon. Mati ka muna perde. Yan. Oh, pandara mo. Makaramdam mo anak tukik-tukikan. Ora siya boy. Bulo din ta pala ating motor na. Sige boy. Sige, kawang tao. Kisa mo. Kuwanan. Nagsapa naman nagrahin. Ay motor ko gayam. Di ko lang yung bati motor ko ah. May napananan. Ay motor ko wanay. Pati sekar ko perden.